Pemandangan unik terjadi di berbagai sudut Indonesia. Bendera berkepala tengkorak dengan topi jerami, berkibar gagah di depan rumah, warung, bahkan motor warga. Bukan bendera negara, bukan pula lambang ormas. Inilah bendera bajak laut dari dunia anime, One Piece. Tahun 2023 menjadi titik ledak. Ketika Netflix merilis serial live action One Piece, dan studio Toei merilis episode legendaris, Gear Fist, Kebangkitan Dewa Bajak Laut, Monkey D. Luffy. Dari situ, simbol-simbol One Piece meledak di dunia maya. Salah satunya bendera topi jerami, yang kini menjadi identitas baru bagi jutaan fans di Indonesia. Tapi tak berhenti di situ. Bendera ini memiliki makna yang lebih dalam. Bagi banyak warga, ini adalah simbol kebebasan. Luffy dan kru topi jerami dikenal sebagai bajak laut yang menentang penindasan, melawan pemerintah dunia yang korup, dan membela kaum tertindas. Banyak netizen menyamakan perjuangan ini dengan realitas sosial di Indonesia. Bendera One Piece pun menjadi semacam sindiran halus, atau bahkan pernyataan diam-diam terhadap sistem yang dianggap tak adil. Banyak rakyat merasa kecewa. Kebijakan yang membingungkan, korupsi yang tak kunjung padam, dan pejabat yang sibuk berakrobat kata demi citra. Sementara harga kebutuhan melonjak, keadilan seakan berpihak hanya pada yang berkantong tebal dan suara rakyat. Seringkali dibungkam dalam narasi demi stabilitas. Di tengah semua itu, rakyat memilih bersuara dengan cara lain, mengibarkan bendera bajak laut. Anime yang katanya cuma tontonan anak muda justru dijadikan alat kritik sosial yang paling lantang dan tak bisa dibredel. Luffy, si kapten bajak laut, menjadi simbol pemimpin ideal di mata rakyat. Berani, jujur, membela yang lemah, dan tak pernah tunduk pada penguasa tirani. Bandingkan dengan para pemimpin nyata kita, yang tak jarang lebih sibuk memperindah pencitraan daripada memperjuangkan keadilan. Maka tak heran, banyak warga merasa lebih percaya Luffy daripada janji-janji kampanye. Di Indonesia, humor bukan sekadar hiburan, ia adalah senjata sosial, cara rakyat menyindir tanpa harus berteriak. Dan bendera One Piece adalah bentuk protes yang cerdas dan kreatif. Negara ini sudah penuh bajak laut sungguhan, jadi sekalian saja saya ikut kru Luffy yang asli. Begitu kata salah satu warga di TikTok. Jawabannya sederhana. Anime tak pernah berbohong. Ia tak menjanjikan pembangunan, lalu menghilang setelah terpilih. Ia tak menipu dengan bahasa yang dirancang untuk membingungkan. Ketika mereka tak bisa bersuara dengan kata-kata, mereka bersuara lewat simbol. Bendera tengkorak yang tersenyum dengan topi jerami. Karena bagi mereka, lebih baik jadi bajak laut idealis daripada jadi warga negara yang terus ditipu. There was a rubber man, according to legends. He was able his body to fold. He's the funniest when he shows his movements, and his goal is to brighten the world. There were no buffs, they still have some profits. They keep sharing the name of the god. Life is leading his list of commandments, and his symbol is the mark of the sun. Nika Nika, known as the god of sun. Nika Nika, the warrior of the liberation. Cause his life is contagious, his status ain't outrageous, his legacy was left to Joy Boy. There are those who pray to God at the nightfall. Others used to pray to God at the dawn. And don't worry if you don't find a landfall. Just keep laughing, smile, and move on. When the world is enshrouded in shadows, and the king dares to force his command, do not fear, take a breath, and remember that the God of all joy will stand, and will defend humankind, minks and giants alike, those who held out till the end of the night. Nika Nika, known as the god of sun. Nika Nika, the warrior of the living.
contagious. His legacy was left to Joy Boy. Some proclaim that this god has now perished. Some do say that his name fades away. Yet rumors recount through the stories that cursed fruits have the aim to reshape those who tried them to taste in some gods from old days. But there's one fruit that can give away power stretchy and bright, and those who take a bite can make Nika's night awake. And Nika, known as the god of sun. Nika, the warrior of the liberation. And remember, slaves, hear this tune, even if you're trapped in some prison room. He will break your chains while beating the drum, 'cause Nika is the warrior of the liberation.